Bini ustori hinkea Kwrwi Bigra bwrwi bairang paisa ganang selani kwbui kothoma. Kaisa city ni kotor college o abo normal sal wngkha. Phiya Khumali ni bagwi khe abo kaisa khakchangma sal wngo. Bo sak sakno abo hai hwnwi bwkha bising bisingo uansogo. Ang khoroksa Bigra bwrwi. Khoroksa scholarship ni bagwi college o phainai hwnwi. Bini bwkhao bo kotor kotor uansokma imang rok tongo. Phiya bini condition bono jora jora o khe kha khamrio. Tei kaisa bwkhago khe Chiranjit bo khe rang paisa ganang ni bwsala. Bini thani langma wngkha kaisa phuarjak bijap. Rangri tongthokma tei rangjak rijak bai supungjak. O story wngkha khoroksa kwrwi nukhungni bwrwi bai rang paisa ganang ni bwsala. Khumali bai Chiranjit borok khoroknwi puila kaisa college o culture program wngphru manglailaikha. Afro Khumali hinkhe volunteer. Tei Chiranjit hinkhe o program o participate khaiphaina bagwi invite khaijakmani. Afro Khumali ni yak bai Chiranjit ni o thela khuwi bini coffee cup kraiwi thango. Chiranjit jole jagwi Khumali no kutubkha. Amo nwng kaham khe naiwi hingna rwngya hwnwi. Haikhe Khumali bono nakar sano. Ang nukliya ni bagwi se abo hai wnggo ani no Soiliya ano nakar sidi hwnwi. Chiranjit bono teibo jolina naio. Phiya jolewi manliya. Tamoni hinba bini kuno saya kwrwi. Tei bini kok kwtwi no khwnamwi khakchangwi thangkha. O salni tumi khe bo Khumali no muito manjagwi rok tongo. Bini kok kwtwi khe sama rokno tei bo o sal rokno muito khlaiwi bini bwkhao kisa kisa hamjakma kahai wngwi thango. Bo Khumali ni ganda o tongna bagwi try khaikha. Tei borok khoroknwi no khoroksa bai tei khoroksa abo haikhe no twrwk sinimlaiwi khoroksa bai tei khoroksa ganda o khe tongna chenglaikhা. Chiranjit Khumali no swngcharni bebak kwbui kokno khursawi phunukha. Bo Khumali no kha khlairwkha. Teibo bo Khumali no sao. Hamjakma abo rang paisa tei naithok borokno naiwi hamjakma wngya. Aw je borok ni o kwbui bwkha tongo o borok simi no sawi mano hwnwi. Khumali bai Chiranjit borok khoroknwi hamjakma wngwi thanglaikhá. Tei jora jora o khe khoroknwi kha baksa khaiwi bwskangni imang tongma rokno twiwi uansoklaio hwnwi no. Phiya jephru Chiranjit ni nok borok rok sawi mano. Afro borok o bwrwi no chajakliya. Amoni hinba bo wngkha khoroksa kwrwi nukhungni borok. Aboni bagwi bini nok borok rok o bwrwi no chajakya. Tei borok khoroknwi no swkakna rok nailaio abo hai. Salsa khe bo bini bupha bai hinjago. Nwng Khumali no yakarwi rwdi. Nwng o bwrwi bai no thangna hinkhe o nogoni ni bagwi jaga kwrwi. Abo twirok khe bo bini bupha bai jadre potke hinjago. Haifano bo Khumali no jesuk phano yakarglak. Ang je kwthang tongsak bo bai no tongnai hwnwi uansogwi nakha. Phiya bo bwkha tongthoya khai bo wngjago. Amoni hinkhe bo bini nok borok bai bo hakchalna muchungjakya. Salsa khe Khumali bo bono sakha. Aw nini hamjakma kwbui no. Phiya ba ang no tamo khe ani bagwi ba nini nokni borok bai hakchal khlaiwi mannani hwnwi. Chiranjit bono sawi buchirwna naio. Phiya sawi manliya. Afro Khumali ni mokolo bo muktwi kupulung wngwi thango. Tei bwkha bo baijagwi thangkha. Tei borok khoroknwi no kwbagwi kaplaio. Tei kok bo narwklaikha. Hamjakma abo kwnwi khe tongkhe simi hamjakma wngya. Jesuk phano hakchal wngwi thangthung. Phiya ba nini bagwi ani khao je thwiya sakno mukumu wngwi tongrwkano. Aw bwkhao hamjakma tongo thik no. Phiya jorase logeroya. Tamo khaiwi mannani. Tei borok khoroknwi no kwbagwi kaplaikha. Tei abono borok khoroknwi ni paithak manlaima bo. Khumali bo bai hakchal wngwi thangkha. Phiya ba bwkhani hamjakma no hakchal khlaiwi manliya. Bini bwkhao no hukumu wngwi tongrwkha. Chiranjit bo bini nokni borok bai no teibai saki philwi thangphio. Bo nokni samung bai no aswk khe busy wngwi thango. Bo nije sakni bagwi mungsa phano uansokliya. Bini bo pura no bwkha baiwi thangkha. Bini bagwi bo Khumali bini bwkhao no hukumu wngwi tongrwkha. Teibo bo abono pokna hinphano pogwi manliya. Tamoni hinkhe bini bwkhao hamjakna jorao se bo bai hakchalwi ma thangkha. Hinkhe aswk jwrano tinini story. Norok o story no khanamwi bo bahai wngchaka comment khaiwi sanani tapokdi. Ei video no chajakhani khe like khaidi. Tei je jara channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe please subscribe khainani tapokdi. Tei bo norokni chubachu manui bwskang next time o video kwtal tubui phaima natwi. Hinkhe aswk jwrano hambai video no paithak jwra naima bagwi.